Koktisalo Agulini border Golchakar amchai nainani thangkha kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhary. A salo bini logio thangkha CPIM ni MLA song. A salo nok swbaijaknai nukhungni borokrok bai kok sakha Jitendra Chaudhary. Bypass swnamnani bagwi sal kisa swkang border Golchakar amchaini haphangni thaino segwi tongnai borokrokni nokrok swbaijak baikha. Borokni tongthaini bagwi mungsa bo yapri naharya karwino abo hai khlaiwi borokni nok swbaimani bagwi amchaini kwbangma borokroknino tongthairok tabuk kwmajak. Koktisalo o amchaini lukurokni koktwma naharnani bagwi amchaio nainani thangkha kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhuryno khobwi CPIM ni MLA song. A salo koktwma thumnairokni bwskango phaiwi kebengnai bodolni ojama sakha, hasteni hamkrai khlaithani chwng kebengya. Haste haphangni thaino segwi hamya raida bai tongnairokno normanino kebengmung khlaiya chwng. Phiyaba borokni tongthaini mungsa sepsap naharya karwino borokni tongthai nokrokno swbaiwi khibimani abo hai patimung belai kheno uanama swngsa. Aboni bagwi kwbangma borokrokni tongthairok kwmajak. Supreme Court ni raino maniwi lukurokni tongthairokno abo hai khe swbaimani law and order no maniya wngmani se. এটা কি আইনি ব্যবস্থা হলো? এক সপ্তাহ তো হয়নি, সুপ্রিম কোর্টের যে কলমে লিখেছে, এই কালি এখনো শুকোয়নি। বলছে বুলডোজার জাস্টিস আমাদের দেশে অচল। এটা অন্যায়। এবং supreme court order দিয়েছে, যে সমস্ত অফিসাররা নেতৃত্ব দিয়ে উত্তরপ্রদেশ, আরও বিজেপি শাসিত রাজ্যগুলোতে এসব করেছে, তাদের বিরুদ্ধে ব্যবস্থা নেওয়া হোক। আমি তাদেরকে বলবো, আগরতলা মিউনিসিপ্যালিটির অফিসারদেরকে, তোমাদের বিরুদ্ধেও এই ধারা লাগবে। এইভাবে আইনকে বিদ্রুপ দেখানো উচিত না, ঠিক না। তারাও সহযোগিতা করবেন, এই তো বলছেন এখানে, লিখিতভাবে বলছেন, আমরা ঠিক আছে, আমাদেরকে বিকল্প দিক, অর্থাৎ আমরা সহযোগিতা করব। আমরাও বলছি, আমরা বিরোধী দল মানে বিরোধিতা করা না, কনস্ট্রাকটিভ, যে উন্নয়ন হোক, কিন্তু 6-7 মাস দেরি করে তাদেরকে বিকল্প ব্যবস্থা করে যদি এটা করা হয়, আকাশ ভেঙে পড়বে। কিসের তাড়া এত? এটা তো প্রচণ্ড অন্যায়। Haphangni thaibo borokno tongthai swnamwi rinani wngthung tei permanent ajimungni lama khlaiwi rinani sanmungno twiwi Jitendra Chaudhuryni thanio kaisa swimung bwlai rikha amchaini lukurok. Abono twiwi MLA eba mayor tei haphang bai kok salainai hwnwi kok rikha kebengnai bodolni ojama Jitendra Chaudhury. Bureau Report, Kok Khorang.